Polísia Nasionál Timor-Leste ohin relata ba públiku kona-ba kazu asidente, insidente, no mós kazu relasiona kazu inspesaun ne'ebé akontese iha Eto Tower, horisehik, ne'ebé hanesan públiku asiste, katak deskonfia iha jogu online ne'ebé akontese iha Eto Tower. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba prosesu investigasaun ba kazu ida-ne'e, no mós kazu sira seluk relasiona ho semana ida-ne'e, tuirmai sei iha konferénsia da imprensa ne'ebé sei lee diretamente husi portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Polísia João Belo dos Reis. Dala ida tan obrigadu wa'in ba maluk sira-nia prezensa, hodi partilla nafatin informasaun husi ami, hodi hato'o ba públiku atu akompaña atividades tomak ne'ebé mak ami halo. Publikasaun informasaun no dadus, ida-ne'e parte ida husi responsabilidade institusionál no transparénsia ba públiku kona-ba servisu sira ne'ebé instituisaun seguransa hala'o hela daudaun. Primeiru, hakarak ko'alia kona-ba insidente krime sira ne'ebé PNTL atua durante semana ida. Hanesan maluk sira akompaña horisehik, por volta oras tuku 3, na'in ba kompañia Eto, Eto Tower informa mai ami katak iha habitantes ka okupantes balu husi kuartu balun iha Eto Tower halo atividades ne'ebé deskonfia ba iha jogu online. Nune'e bazeia ba informasaun ne'ebé mak ami simu, ekipa integradu konjuntu husi informasaun, servisu informasaun, servisu imigrasaun no investigasaun kriminál, tun iha fatin hodi halo buska ba kuartu rua ne'ebé deskonfia fasilita atividade jogu online. Husi informasaun ne'ebé mak ita rekolla no atuasaun ne'ebé mak ita halo, ita deteta katak iha duni movimentus balu iha ne'ebá, ne'ebé mak ita deskonfia ba iha jogu online, nune'e fatin kuartu rua ne'ebé mak ita deskonfia, ita segel kedas, dada police line, i depois ita foti kedas xave, sira ne'ebé mak hanesan jerente, operadór, no traballadór balu, agora halo hela identifikasaun ba prosesu tuirmai. Maluk sira akompaña mós katak iha dia 4 liubá, DSIK hamutuk ho forsa sira seluk halo operasaun buska no ba jogu online ne'ebé deskonfia fasilita husi kompañia Dragon iha Pantai Kelapa ne'ebá. Husi prosesu ne'e, ami aprezenta ona ba iha tribunál ho númeru NUC 0389/2005 PNSIK, i medida ne'ebé mak tribunál hasai katak ba jerente no ba suspeitu sira ne'ebé ita aprezenta, aplika medida koasaun aprezentasaun periódika. Iha loron hanesan ekipa konjuntu ne'ebé envolve ministériu interligadu, operasaun kontrabandu iha liña fronteira sira, deteta no prende sasán kontrabandu lubuk ida ne'ebé mai husi nasaun viziñu, hamutuk fogetes, kaixa hitu, manu-futu no sira seluk tan. Sasán sira-ne'e ekipa konjuntu entrega ba iha Komandu Munisípiu Likisá. Komandu Munisípiu Likisá aprezenta ona ba Ministériu Públiku ho númeru NUC 0077/2025 Likisá. Dadus insidente krime sira, durante semana ida, dia 1 to'o dia 7 de dezembro de 2025, Sistema Jestaun Insidente polísia nian rejista kazu hamutuk 59, ho tipu kazu lima ne'ebé mak ami konsidera boot liu, rejista iha Sistema Jestaun Insidente, maka hanesan tuirmai: asaltu, kazu 16; violénsia doméstika, kazu 15; estragus ba propriedade, kazu haat; asaltu seksuál, kazu tolu; no kontrabandu, kazu tolu. Nafatin kapitál nasaun nian Dili, hanesan fatin konsentrasaun ba ema barak, mós prodús kazu barak liu, ho kompara ho kazu sira seluk. Violénsia doméstika iha Dili nafatin rejista kazu 10, no kazu sira seluk. Dadus asidente rodoviária, totál asidente ne'ebé rejista iha semana ida hamutuk 40. Ne'ebé kauza ema kanek kmaan 43, kanek todan dois, no mate dois. Fatór prinsipál ne'ebé mak polísia deteta husi asidente sira ne'ebé akontese iha estrada públiku, maka primeiru, karreta sira kondisaun la di'ak, natureza la di'ak, tempu udan, balu kondutores balu mós influénsia husi alkohol, i balu la kontrola velosidade wainhira kondús transporte. Dadus infrasaun tránzitu nian, Polísia Tránzitu no Seguransa Rodoviária halo nafatin fiskalizasaun, kontrola movimentus transporte iha estrada públiku, hodi asegura utilizadór estrada sira la'o iha via públiku nian. Husi kontrolamentu ne'ebé mak halo, Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviária deteta transporte lubuk ida mak halo infrasaun, maka iha semana ida-ne'e transporte governu deteta rua, transporte privadu 149, transporte públiku 13. Ita halo komparasaun semana kotuk, semana ne'e tun ba númeru 15. Tipu infrasaun sira ne'ebé mak kondutores sira komete, ne'ebé mak ami deteta, ami rejista, maka la uza kapasete hamutuk 50, kontra orden autoridade hamutuk 49, la lori dokumentus 35, inspesaun liu prazu 33, 34, deskulpa, no kontra sinais 28. Reseita sira husi infrasaun sira ne'ebé mak kondutór sira komete, maka iha semana ida-ne'e ami rejista 9.246 dólar amerikanu, kompara ho semana kotuk, semana ne'e sa'e. Totál reseitas ne'ebé rekolla husi sirkulasaun transporte estranjeiru, semana ne'e transporte estranjeiru ne'ebé mak tama territóriu Timor-Leste hamutuk 268, kompostu husi karreta lijeiru, deskulpa, karreta pezadu 141, karreta lijeiru 127. Ho totál reseitas ne'ebé mai husi fronteira, liña fronteira tolu, haat, hanesan Batukaré, Salele, Sakato no Oesilo, totál 4.344 dólar amerikanu. Dadus movimentu sidadaun estranjeiru ne'ebé tama sai Timor-Leste, ne'ebé Servisu Imigrasaun rejista no kontrola, mak hanesan tuirmai. Feto tama 5.040, mane 7.030, hamutuk 15.652 pessoas mak tama territóriu Timor-Leste. Ema ne'ebé sai husi territóriu Timor-Leste, hamutuk feto 5.296, mane 7.822, hamutuk 13.119. Hanesan ohin ha'u temi ona, rezultadu inspesaun ne'ebé mak ita halo, prosesu investigasaun la'o hela, faze tuirmai, ita bolu jerentes no ema sira ne'ebé mak ita deteta iha fatin ne'ebá, ita sei halo fiskalizasaun ba dokumentu hotu ne'ebé mak sira iha, hodi bele prosesu ba Ministériu Públiku. Hanesan maluk sira akompaña, horisehik ita tama ba kuartu rua iha ETO, tanba informasaun mai husi jerente ETO ninian, na'in ba ETO Tower, fó informasaun mai ami katak iha ne'ebá, iha kuartu rua ne'ebé ema estranjeiru aluga, deskonfia, fasilita buat balu iha ne'ebá. Entaun, intervensaun ita-nian, ekipa ne'ebé mak tun, deteta katak iha ne'ebá iha akontese buat ruma ne'ebé presiza iha atensaun husi Estadu. Nune'e, kuartu rua ne'ebé mak ita deskonfia, ita xave kedas, ita dada kedas police line, i depois agora submete ba prosesu investigasaun, ne'ebé na'in, jerente, ho na'in ba kompañia CVT, ho traballadór sira ne'ebé mak servisu iha ne'ebá, ou ema sira ne'ebé mak iha koñesimentu, agora iha tama ona faze investigasaun. Horisehik ita bolu na'in-tolu, ohin na'in-tolu tan, ne'ebé kompleta na'in-lima, i sei bolu tan sira seluk hodi kompleta ita-nia investigasaun. Sidadaun sira-ne'e ema Timor ka estranjeiru? Sidadaun ne'e mistu, ema balu husi Olanda, balu husi Indonézia, balu husi Filipina, balu husi Singapura. Evidénsia ne'ebé forte ba polísia, nune'e bele prosesu investigasaun la'o di'ak liután, evidénsia saida maka konsege, no ohin konsege? Dokumentus balu ita foti ona, obrigadu ba ita-nia perguntas. Dokumentus balu ita foti ona, indikasaun ba iha ekipamentu balu mós ita foti ona. I depois dokumentu balu ne'ebé mak ita suspeita ita foti ona. Iha média sosiál mós daudaun ne'e virál, buat ne'e la'ós na'in ba Eto maka komete buat ne'e, maibé ema ne'ebé aluga buat, uma ne'e maka halo atividade jogu, maibé iha média sosiál agora virál loos. Hakarak hadi'a informasaun ne'e katak na'in ba Eto, Eto Tower, mak informa ba polísia katak utilizadór kuartu rua ne'ebé mak aluga, ema aluga, ema estranjeiru aluga, deskonfia halo atividade. Entaun, kooperasaun na'in ba Eto, señór Nilton mak fó informasaun ba polísia atu halo intervensaun. Ne'ebé la loos kuandu indika fali ba Eto mak fasilita. Eto mak fó informasaun atu halo intervensaun. Atividade ne'ebé hala'o iha Eto Tower ne'e, karik sei iha mós relasaun ho jogu ilegál balu ne'ebé antes ne'e la'o iha Dili laran ne'ebé? Investigasaun sei la'o hela, iha relasaun ho fatin ruma, i ita deskonfia CBT, ne'ebé mak ohin ha'u temi, la'ós de'it halo operasaun iha Timor, mas iha Pasifik, iha Ásia, mundu tomak. Ne'ebé ita dehan kompañia ne'e, kompañia multinasionál. Iha relasaun ho nasaun barak. Karik bele hasil nia atividade loos ne'e ba saida karik? Sira legál, atividade ida legál. Sira iha duni lisensa, mas wainhira lisensa ne'e, sira hatama lisensa atu halo jogu online iha inísiu, mas kuandu rezolusaun tun, maka lisensa sira-ne'e inválidu. Katak lisensa sira-ne'e ilegál. Entaun polísia halo intervensaun. Karik ohin hanesan temi ona, bolu ona, sira ne'ebé mak sai na'in ba iha atividade ne'e, inklui mós António Sampaio karik ami bele, ida-ne'e, karik bolu mós, ida-ne'e. Ita seidauk bolu, prosesu identifikasaun sei la'o, se karik ema ruma deklara, ema ruma hatene, ema ruma iha koñesimentu, nia envolvimentu iha laran, ita sei bolu hotu. Ko'alia kona-ba, iha mós ohin informasaun ne'ebé tribunál relata kona-ba sasán, apreensaun sasán ilegál sira ne'ebé sempre tama iha Motael ne'e. Karik frakeza ne'e iha ne'ebé mak sasán ilegál sira sempre tama? Hakarak hato'o ba maluk sira katak depois de ita monta ekipa integradu husi ministériu relevante sira, ekipa ne'e halo servisu furak loos, ita prende, ita halo atuasaun buat barak, maluk sira akompaña, tinan-tinan, antes tama tinan foun, oras hanesan ne'e, foguetes lian kintu kantu ona, mas tinan ne'e diferensa, tanba ekipa ida-ne'e servisu maka'as. Ekipa ne'e lidera husi alfándega, ne'ebé kontribui iha laran DICIC, SNI, PCIC, no sira seluk tan, FDTL, tama hotu iha laran, ne'ebé servisu ekipa ne'e halo nia servisu kalan loron iha liña fronteira, iha dalan-dalan sira ne'ebé ema ilegál sai tama. Entaun, ne'e reforsa di'ak liután patrullamentu ne'ebé mak UPF ho UPM halo, hodi kontrola movimentu ema estranjeiru no sasán sira ne'ebé mak tama sai iha territóriu Timor-Leste. Mas tunan tuir anda, katak ita haree iha merkadu liu Taibesi, ita haree iha sidadaun balu, ita haree hela fukuri fa'an, oinsá atu salva polísia. Ami presiza informasaun sira hanesan ne'e, sidadaun sira, ema sira ne'ebé mak haree, rona, karik ema balu sei fa'an foguetes, sei fa'an sasán hanesan sigarru ne'ebé mak la'ós mai husi dalan legál, fó informasaun ba ami, ekipa ida-ne'e sei tun halo intervensaun. Liga ba atividade horiseik iha Tower ne'e. Flagrante delitu. Karik iha, bainhira durante prosesu investigasaun maka iha indísiu forte ba iha krime online ne'e, ita presiza detein jerente sira? Se karik iha indísiu forte katak ne'e fasilita duni atividade jogu online, ita sei halo atuasaun hotu-hotu ne'e lei fó dalan ba ita. Husi parte imigrasaun mós verifika sira-nia, liuliu haree kontrolu ba sira-nia dokumentus, liuliu ba visa sira ne'ebé tama iha territóriu. Sira-nia atividades ne'e saida, no sira tama duni mai para atu hala'o atividade profisionál sira hanesan ne'e? Hanesan ohin ha'u temi ona ba maluk sira katak inísiu kompañia ne'e lisensa. Lisensa ne'e ba atividades lubuk ida iha laran. Ne'ebé ita dominantemente hakerek katak hetan ne'e sira-nia, entre outros atividades ne'e sira husu lisensa mak jogu online. traballadór sira ne'ebé maka tama ne'e, sira-nia viza ne'e ba traballu duni ka, ou keta iha turizmu? Verifikasaun husi parte imigrasaun la'o hela, karik iha informasaun sufisiente, ami sei hato'o ba maluk sira. Karik bainhira bele konklui, karik oinsá ho nia prosesu, karik konklui nia prosesu oinsá atu. Espera katak iha semana oin ami bele publika ba maluk sira, kuandu ami iha ona evidénsia forte, informasaun sufisiente atu hato'o ba maluk sira. Karik husi parte SIC rejista ho númeru úniku krime hira? Ohin mak foin hahú, ne'ebé ita seidauk rejistu ho númeru úniku, ne'ebé orsida karik loos ona ha'u sei komunika ba maluk sira iha semana oin. Oke. Nune'e karik ikus husi dadus sira krime ne'ebé mak ita sistema jestaun insidente rejista ne'e kan husi Janeiru para agora ita rejista mós kazu suisídiu sira kaer an ho venenu hamutuk hira? Iha semana kotuk, semana ida-ne'e ita la rejista kazu tara an, mas semana kotuk kazu tolu. Husi kazu tolu ne'e envolve joven menor ida, joven idade ki'ik de 20 mai kraik. Ida-ne'e presiza atensaun husi ministériu interligadu ba ita hotu. Tanba saida mak buat ne'e akontese? Será que tanba motivasaun husi média sosiál? Será que problema ekonomia? Será que problema domin? Ne'e presiza atensaun. La'ós de'it servisu polísia nian, maibé ministériu interligadu ne'ebé mak haree ba kestaun sira, fenómenu sira hanesan ne'e, presiza atensaun hamutuk, ita buka solusaun hamutuk. Tanba la'ós ba primeira vez semana ida kazu tara an tolu. Mas beibeik ona. Entaun, ita presiza analiza kle'an husi ministériu interligadu sira para halo atuasaun integradu ba kazu sira hanesan ne'e. Janeiru to'o agora ha'u seidauk iha verifikasaun klaru. Ha'u sei fim de ano, ha'u sei publika dadus sira-ne'e ho detalle. Mas só ha'u ko'alia de'it semana kotuk ne'e kazu tolu. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL, no YouTube Tatoli IP.